mengikuti. Abad nyoe babak penentuan istilah. Nyoe main bola nyoe babak penentuan untuk tatamong lam bab final. Babak final nyan keu sembayang. Abad meunyoe hana bereh bak suci, sembayang pun hana bereh. Maka jih sigoe-goe teukeudi sembayang di khusyuk that, barokah hana tameusuet. Tapi ketika saboh that, khusyuk that sembayang. Nyan wah tapertanyakan, wuduk bunoe inah sah. Bak meunyoe biasa hantom khusyuk tu ketika teungoh sembayang, khusyuk ketika nyan, tatanyong nyan, wah tacék-cék likot tameuduk nyan inah sah. Bak meunyoe syaitan dan jin nyoe, ketika meunyoe wuduk dari pun hana sah, nyoe dan sembayang hana ulée. Hai pike kangen, peuganggu mandum. Atra cit hana bereh peuganggu. Nyoe ganggu atra hana bereh. Maka jih meunyoe na gara-gara khusyuk tu barokah hantom khusyuk sembayang, nyoe pertanyakan. Suci bunoe nyang mana? Ék suci. Nyan, maka nyoe babak penentuan untuk sampai bak babak final. Mungkin malam nyoe tabaca teuh nyang memang jeuet keu hadas hingga tanyoe suci, baik nyan hadas nyang zahir dan najis nyang zahir. Tapi hana hadas nyang ubit dan hadas nyang rayeuk. Bahkan dalam Al-Quran sendiri, Allah Taala galak neuh keu ureuëng-ureuëng, walaupun keu rijalun, maksud manusia, seseorang. Nanti mana peugah ureuëng agam, walah hana ureuëng inong. Rijalun nyan manusia, seseorang yang suci, nyan Allah pun suka kepada yang suci. Allah tayyib, Allah nyoe maha yang bagus, maka galak cit kepada nyang gét, nyang gét-gét. Lagée umpama di unoe, terbukti gét unoe, pat terbukti gét unoe, karena jih galak nyang gét-gét. Dan terbukti brok geumoto, pat, karena jih galak nyang brok-brok. Hana geumoto nyoe nyang galak nyang gét, keubukti jih watée mita makanan ék leumo. Bahkan sarang nyang unoe nyan juga terbuat dari sarang geumoto. Sarang geumoto seurabe nyan terbuat kadang-kadang daripada ék leumo. Meunyoe ureuëng gét, galak neuh gét. Meunyoe ureuëng brok, nyan galak neuh brok. Sesuai dengan perjanjian awai. Haba umu 120 uroe jameun, geutanyoe istilah jih na taikat kontrak ngon malaikat. Tatuléh inan, nyoe putra akan sisa udeb tanyoe ke depan, perjalanan hidup nyoe putra. Fa in syarran fa syarrun, fa in khairan fa khairun. Meunyoe gét tatuléh, nyan gét sisa udeb tanyoe. Meunyoe brok tatuléh jameun masa umu 120 uroe, masa lam kandongan, maka brok. Hingga that man barometer jih iban. Hingga teukalon mantong nyoe. Buet di inoe nyoe peue brat wie, peue brat uneun. Tapi meunyoe brat wie jameun, berarti ikat kontrak jameun, kontrak hana gét. Umu 120 uroe jameun. Roh tuléh tanyoe ngon tinta, tinta nyang hana gét. Sehingga keu arah tanyoe menuju kepada wie. Meunyoe umu 120 thon gét tuléh, maka arah gét. Dari nyan kheueh, rijalun yuhibbuna ayatatahharuna, wallahu yuhibbul mutahhirin. Ureuëng nyang galak neuh suci, maka Allah pun galak neuh suci. Jadi keunan tanyoe lheueh tamuduk. Lheueh tamuduk, Allahumma ij'alni minal mutatahhirina. Ya Allah, ya Tuhan lôn, neupeujeuet kamoe nyoe keu ureuëng nyang suka menyucikan diri. Tahap phon nyan geupeugléh lé nyang zahir, hai geupeugléh pada hadas, geupeugléh pada hajis. Kalau geutanyoe ka siap secara zahir, baru tingkatan tapeugleh deungon peugleh nyang baten, tapeugleh até. Ngon peue tapeugleh até? Óh lheueh tapeugleh zahir, meunyoe ka suci, nyan baru tapeugleh nyang baten, yaitu deungon ilmu tasawuf. Maka untuk jenjang langkah tanyoe gleh até, gleh ileumèe dalam, nyoe deungon ileumèe zahir lé, ileumèe fikah. Untuk ketika tanyoe ka suci nyoe, ka ma ka suci, baru talangkah kepada ileumèe tasawuf. Jadi, bèk peugah nyoe hana. Sebab ileumèe syariat nyoe ileumèe hakikat han teuleupah daripada syubhat. Bèk peugah ureueng hana wah seumayang lé, tapi gobnyan hana wah seumayang lé, nyan kon, dak ureueng hakikat sekalipun, nyan teutap gobnyan syariat han teuleupah. Agar ureueng ikhlas, nyang mungken ureueng jak sikula SMA aju tanpa jak sikula SD. Tu jak sikula SMA aju. Nyang geupeugah nyoe tamai satu. Tapi gobnyan tateupeue watèe uroe hana jak sikula SD tu. Nyang na keu ataupun nyoe ék lah lé SD ka putôh sikula ka item sikula lam masa karu. Lam masa karu ka item sikula ka nyoe S1. Nyang ragu dua pertanyaan S1 pat tu. S1 ma SD. Ha. Jadi malam nyoe teuntang keulebihan beuruduk dan tata cara beuruduk. Nyoe barô motivasi, geubri gambaran supaya geutanyoe himmah mau berbuat untuk tapeusuci nyang zahé. Dan lagi firman Allah Taala, "Ma yuridullahu liyaj'ala 'alaikum fid-din min haraja, man haraja, walakin yuridu liyutahhirakum." Artinya, tiada menghendak Allah Taala karena menjadikan atas kamu di dalam agama itu daripada sesuatu, dan Tidak, tetapi menghendak Allah Taala karena menyucikan akan kamu. Bukan kamu, kan? Akan kami. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Miftahus salati at-tahuru." Artinya, bermula anak kunci sembahyang itu bersuci. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Buniyad dinu ala nadhafah." Artinya, dibinakan, yakni didirikan agama itu atas sesuatu yang suci. Nyata salah saboh fundamen Islam nyoe, agama nyoe, angkeuh suci. Mam nyang takalon uroe nyoe sang jauh panggang daripada api. Keu bukti, geutanyoe meunyoe tapeugét acara, meunyoe tapeugét noe dakwah, nyan noe singoh beungoh nyan hai tapeuna moto dam tukang kok brôk. Nyan dipeugah nyoe, "An-nadhafatu minal iman, an-nadhafatu minal iman." Kebersihan suci nyoe sebagian pada iman. Tapi ketika tapeugét acara, nyan hai tapeuna, hai moto dam jeuet tapeudong di bak lapangan nyan untuk takot brôk. Nyan salah saboh bukti. Berarti tadeungoe mantong, tapi hana taamalkan, hana terapkan. Meunan gob-gob, kadang-kadang kon dalam bentuk iman, tetapi ka jeuet keu peraturan lingkungan. Meutajak nanggroe gob, meutajak Malaysia mantong, meunyoe ureueng peugah, nyan mita boh pruh jiteupeu jeuet awak Indonesia. Mita boh pruh nyan awak Indonesia. Bèk Malaysia awak Indonesia. Sebab awak droe dari masa kecil nyan ka dididik awak nyan, ka terbiasa dengan lingkungan, hana jak boh pruh sembarangan. Meuteungoh hana, awak mungkin kadang-kadang peuet peuet empat gitu. Meutajak bak masjid, disumpai WC lam peuet-peuet. Ha. Peuduek inoe saboh. Ni meunyo takalon inoe. Nyan. Miftahus salah at-tahur. Kunci daripada sembahyang nyang suci. Kullu syai'in miftah. Tiep-tiep sesuatu nyang na kunci. Miftahul salah at-tahur. Kunci daripada sembahyang angkeuh suci. Nah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-wudu'u syatrul iman." Artinya, bermula mengambil air sembahyang itu seperti dua iman, yakni mengambil air sembahyang itu yang menyucikan ia akan hadas itu setengah daripada iman. Dan mengerjakan sembahyang itu setengah iman, dan mengerjakan keduanya itu sempurna iman. Nah. Jadi rupanya, wuduk nyoe termasuk sebahagian daripada iman. Tanyoe peugah mantong mukmin, Islam pada geuripih, mukmin pada kata. Peugah. Rupanya wuduk nyoe termasuk sebahagian daripada iman. Dua boh iman. Iman nyang pertama tanyoe peubuet wuduk, iman nyang kedua geutanyoe peubuet seumayang. Sapat dua boh, satu wuduk taseumayang, nyan keutika nyan ka meusapat dua. Lagèe ibarat tanyoe na dua boh ban Honda, saboh ban nyan ka oke-oke. Na dua boh ban, pasti barô leungkap takheun Honda. Meunan cit tanyoe, tameuwuduk, nyan barô siteungoh iman. Taseumayang, ka na sempurna iman. Tameuwuduk hana seumayang, hana peue. Bahkan meunyo Ibrahim Lakani, meunyo lam matan Jauharah, lam kitab laén geupeugah, "Wa bi ijtinabin lil kabairi tughfaru saghairin wa dzal wudu yukaffiru." Tapeujiôh dosa besar, nyoe ngon tapeujiôh nyan mampu dihapus dosa kecil. Tanyoe na dosa-dosa ubeut. Tapi deungon sabab tanyoe tatinggalkan dosa besar, nyan deungon tasabab tatinggai hana tapeubuet, nyan ka geuhapus dosa-dosa ubeut nyan. Saboh teuk, wa dzal wudu yukaffiru. Na teukeureujakan dosa keucil. Ngon tamuduek, meunan tamuduek nyang runtuh, ubena dosa keucil. Nyan ban keuleubèhan. Lam kitab, wah, lam kitab Habib Zain bin Smin, ulama Mekah nyan, geupeugah lam kitab nyan, salah saboh adab tidur sigohlom taéh geutanyoe nyan adalah muduek. Pakon sigohlom taéh nyan geuyue muduek? Rupanya di saat geutanyoe éh, nyan antara malaikat ngon syaitan meupaih-paih. Bak ulèe geutanyoe nyan akan geuduek malaikat, akan geuduek syaitan dalam geutanyoe. Di saat geutanyoe ka tamuduek, maka syaitan hana keuseumpatan, hana peuluang untuk iduek bak ulèe geutanyoe. Maka nyang jaga geutanyoe malaikat. Malaikat sampai dari phôn taéh sampai malam, sampai beungoh, nyan malaikat nyang jaga. Tapi meunyoe ka watèe taéh hana tamuduek, nyan dari phôn taéh nyan dijaga lé syaitan sampai deungon beudôh nyan syaitan. Pakon geumuduek watèe sigohlom taéh? Karena geupeugah teukeudi meuninggai geutanyoe lam taéh nyan, lam teungeut, teukeujot-keujot ka lam kuburan, meuraba-raba apa HP lôn. Terus malaikat nyan, karena mungkin dia deungoe tu lam kuburan meuraba-raba tu, ho HP, biarlah nyan, tai beudôh, apa HP. Adapun meuraba-raba, ho rukok lôn, peue ho rukok lôn, kata ureueng kubu malaikat. Menurut biasa perasaan udah bedai. Jadi nyan, bang jam malaikat, apa malaikat? Itu je, seperti lagi ureueng lam moto Kurnia ataupun lam moto Pelangi. Watèe jak Medan, teungeut. Peue mupok ngon jalan. Keu hana geuthèe nyang ngon. Geuteupeue ureueng keu watèe sitruk, iya, di ateueh kuburan teukeujot, puk, itu geuraba-raba, biasa watèe jaga, biasa geuraba rukok nyan, ataupun biasa watèe jaga, geuraba HP, baru, peue tengok dekat pun mau rawat HP bohong mereka. Nah, lain. Tapi ketika tanyoe tamuduek nyan, meuninggai dalam teungeut tu, nyan roh tanyoe nyan geuangkat lé malaikat, geupeuduek di bawah Arasy dan sujud di bawah Arasy. Nyan meunyoe tanyoe meuninggai tamuduek, na tamuduek. Dalam teungeut meuninggai na tamuduek nyan. Nyan roh geutanyoe geucok lé malaikat geuantarkan di bawah Arasy. Tapi meunyoe hana tamuduek, nyan, meuseu inoe Arasy di bangka Arasy, ya roh geutanyoe nyang keudeh di Nusa, di Nusantara gitu. Jangankan roh lam Arasy, aku meumpok kala meumpok. Nyan kelebihan daripada muduek. Dan lheueh teuma hai. Pakon geutanyoe muduek? Pakon meuseu neupit nyoe? Pakon muka yurah? Lheueh yurah muka inan taniet, lheueh taniet inan teuukeue peugah tara dua jaroe. Lheueh tara dua jaroe, yue sampoe peunan, sampoe ulèe, lheueh sibagian ulèe nyan tara aki. Jadi sibagian ulama nyan neupeugah, pakon hikmah tanyoe geuyurah muka. Sibagian hikmah, karena nyan geukalon keupada buet Nabi Adam keunoe, buet indatu tanyoe keunoe, Nabi Adam alaihissalam. Jadi watèe masa lam syeuruga, Nabi Adam nyoe ka lheueh geularang untuk bèk pajoh boh khuldi. Dan boh khuldi nyan nama buah nyang keuka. Jadi watèe ngeunak cok, watèe ngeunak pajoh boh khuldi nyan, nyan ka otomatis sigohlom tacok ka na takalon. Agai tanyoe na nicok tu rukok itu. Nyan na takalon buah kana. Rukok buah kana. Tapi kan tacok di takalon baru ta nicok. Sedangkan kalon nyan ka mata, mata baru bangun muka. Maka di saat nyan geupeurintah lé malaikat watèe trok geupeutreun Nabi Adam keunoe, geumuduek bak tanyoe, geuyurah muka lé. Karena takalon, karena watèe geupeugah nyan, karena Nabi Adam watèe neupeubuet keusalahan bacut, yaitu neupajoh boh khuldi, geukalon, maka geuyurah muka, karena mata iduek bak muka. Geuyurah jaroe, nyan ka rukon. Abang geupeugah dua tho, peuet basah. Nyan na istilah nyang gata bacut bunoe tu. Dua tho peuet basah. Tho han teupeu, lagèe bui pot birah, anu kan? Na saboh teuk bunoe. Dua tho peuet basah. Tho han teupeu, lagèe ureueng hantom jak meunasah. Tho dua tho peuet basah. Dua tho niet, tho hana basah lagi. Teutip saboh. Nyan kan rukon, tapi hana basah. Nyang basah peuet boh, dua tho peuet basah. Peuet basah tho. Rhah muka, rhah dua jaroe, rhah sibagian ulèe, rhah gaki, peuet, tapi dua tho peuet basah. Soe han teupeu lagèe ureueng hantom jak meulasah. Na saboh teuk nyang kasa bacut kheun dua soe, dua sah. Soe han teupeu lagèe bui pot girah. Nyan na dua macam kheun. Ha, jadi, geuyue rhah jaroe nyan, geuyue rhah muka, hikmah jih geuyue rhah jaroe. Geuyue rhah jaroe. Pakon geuyue rhah jaroe? Karena watèe geucok boh kudieng nyan ngon jaroe Nabi Adam. Jadi, dianjurkan cit watèe meuwudhu tanyoe, geuyue rhah jaroe. Nyan pakon han puih sibagian ulèe. Karena hikmah nyang geupeugah, Nabi Adam ketika lheueh geucok, roh teusentuh bak ulèe. Nah, maka geuyue rhah teuk tanyoe sibagian ulèe. Meunyoe lam mazhab Syafi'i, nyan geuyue rhah sibagian ulèe. Tapi meunyoe lam mazhab Imam Malik, nyan seperempat ulèe geurhah mandi. Jadi, meunyoe tanyoe jak umrah ataupun haji, nyan kebanyakan tanyoe tabermazhab, oh, mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi, nyan tanyoe tapindah mazhab, bukan tamudhu dengan mazhab Syafi'i. Karena tanyoe meunyoe mazhab Syafi'i, teusentuh ngon ureueng inong, bateue wudhu artinya. Tapi kan ketika tatawaf, ketika tawudhu, kan susah, tahindari ureueng inong, mungkin nampak tanyoe ramé. Maka tanyoe watèe nyan taklid mazhab laén. Nyan ka lheueh tasampôh ulèe, lheueh mat, lheueh geucok boh kudieng Nabi Adam, roh geumat ulèe, maka geusampôh teuk sibagian ulèe. Man pakon geuyue rhah gaki hikmah jih? Hikmah jih karena watèe geujak, bukan geujak gaki. Jadi watèe geujak nyan, angkeuh nyan hikmah pakon geuyue rhah gaki. Angkeuh watèe geupakèk, ketika nyan Nabi Adam melangkah dengan kaki untuk geucok boh kudieng. Pertanyaan bacut, Teungku. Ya. Watèe geujak peuet geulangkah ngon gaki, maka nyang pertama bergerak dalam jak peuet nyan gaki. Pakon rhah gaki terakhir? Karena meunyoe gaki dak kalon geujak, meunyoe kalon dak hana geujak, ada kalon. Itu inoe, itu deh, kena kalon. Tajak tu deh. Dah ada. Karena awai deuh kalon, ya? Awai deuh kalon. Ya. Ka mungken dia dah penuh deh, kecuali lagèe lam filem nyan, cuk kunan nyan. Halilintar nyan, nyan dia nyan. Puk dia, puk pedih. Nyan pun na kesempatan ataupun ada niat kejahatan. Kejahatan Nabi Adam. Beutôi jih nyan bukan kejahatan. Dosa. Sabab nyang ada jih, sayyi'atul abrar, hasanatul mukarrah. Beutôi lagèe tanyoe bunoe. Geutanyoe ka na ngon dekat teuh. Na ngon dekat teuh, na aneuk nyang tasayang, na peurumoh. Tapi meunyoe ureueng dekat beuôk jipeubuet keusalahan, nampak jih kureueng. Ya kan? Tapi meunyoe ureueng, meunyoe teuh nom, meunyoe ureueng nyang hana tong-tong tanyoe, dekat, dek aneuk nyang biasa meunan nyoe, hanjeuet efek rayeuk. Tapi meunyoe ureueng toe itina teuh, tiga buah itina teuh, tiga nyang jiôh simangga itina, tapi efek ureueng nyang tong ureueng jiôh beda. Tiga itina lé ureueng toe ngon ureueng nyang hana jiôh simangga itina, beda efek. Meunan cit perbandingan tanyoe ngon Nabi tabanding ngon Allah. Tanyoe nyoe peubuet dosa nyang mantong geurahmat Allah mantong melimpah, tapi ubeut meunyoe geupeugah lam kitab, ubeut nyang geubuet keu silap bacut lé Nabi, nyan geukira brok meunyoe tanisbah ngon Nabi, tapi nisbah nyan hana brok. Tanisbah ngon tanyoe, karena tanyoe ureueng nyang jiôh ngon Allah, hana kira brok. Maka itu hasanatul abrar, sayyi'atul muqarrabin. Bila keu sayyi'atul abrar, hasanatul abrar, hasanatul abrar, sayyi'atul muqarrabin. Sayyi'atul muqarrabin. Bila seubalik jih? Nyan hana, bak tanyoe jiôh. Bila karena tanyoe jiôh. Gèt bak tanyoe, tapi bak tanisbah bak ureueng nyan brok. Jinoe 200 ribèe ureueng gasien. Bah hareuga mana? Bah hareuga. 200 ribèe meukaja? Hana umpan pih. Meunan cit nyoe tanyoe. Jinoe meunyoe tanyoe tapeubuet salah, hana kira kesalahan. Habéh ôk tapeubuet salah, hana kira tanyoe. 200 ribèe tanyoe ureueng gasien. Luar biasa ka 200 ribèe meukaja? Hana umpan. Meunan cit perbandingan tanyoe, keujadian Nabi Adam ngon geutanyoe. Meunyoe pajoh beukoh nyan hana meukira pih. Tapi karena nyoe seorang Nabiullah, nyan diperhitungkan. Maka jih nyan, rasa nyan terjadi. Na hikmah cit, hikmah jih pakon? Supaya Nabi Adam geupeutreun sebagai khalifah u dalam bumoe, sebab musabab jih. Sebab meunyoe hana keujadian nyan, sungguh Nabi Adam hana beutôi lam bumoe, hana hikmah beutôi lam bumoe. Tanyoe sering that tadeungoe teuntang masalah arasy. Terlalu sering disampaikan arasy, tapi hana geujelaskan peue atra arasy nyan. Kemudian hikmah daripada Allah Taala menciptakan arasy nyan. Jadi arasy nyan na saboh peundapat geupeugah teuletak di langèt tujoh dan rayeuk jih leubeh rayeuk daripada donya nyoe. Peue teuma man hikmah geupeugah arasy nyan? Dan arasy nyan na malaikat nyang neupeujeuet lé Allah untuk peuet droe malaikat, na seubahagian kitab meunyoe na ubah peuet droe malaikat untuk jaga arasy. Man peue teuma fungsi arasy meunyoe geutanyoe? Fungsi arasy nyan salah saboh jih inan tempat bertemunya orang-orang yang bersih. Makna jih peue, roh nyang gét, inan na, inan roh nyang jih. Lagi misalnya inoe tempat untuk bak hotel peue kheun, VVIP. VVIP, watèe nyan lom, VVIP. Nyan. Ai nah, teuk nan teuk geupeugah Lauh Mahfuz. Ha. Selain na arasy, na Lauh Mahfuz. Tujuan nyan penciptaan dari awai ka na. Jadi lagèe Lauh Mahfuz nyan tempat tertulisnya ma kana wa ma yakun. Peue teuma nyang akan telah terjadi dan peue teuma nyang akan terjadi. Nyang kheun. Jadi meunyoe ureueng nyang kasyaf, kadang kala deuh geukalon ma kana wa ma yakun nyan, peue teuma nyang akan terjadi ke depan. Lagèe cerita Abu Ela, garéh lé bintéh, apa nan, bahwa saji akan gét-gét nyang ka tareungoe. Nyang kana ureueng nyan deuh geukalon peue teuma nyang na bak Lauh Mahfuz, peue teuma nyang na bak arasy. Teuma untuk geupeugah kan, persis lagèe keujadian na ureueng cerita Abuya Hamdan Wali. Jadi Abuya Hamdan Wali nyan diracun nyan. Diracun gobnyan nyan. Tapi geuteupeue Abuya bahwa saji na ureueng nyang akan racun gobnyan. Bukan berarti geujak racun. Tapi di saat nyan memang ka takdir Allah gobnyan diracun. Tapi geuteupeue saboh saat nyan akan diracun. Lagèe geucerita lam Al-Hallaj. Al-Hallaj nyan ureueng nyang peugah, ureueng nyang ka troh pada wahdatul wujud. Nyang peugah tu, "Ainallah, aina Allah fil jaibi," Allah nyoe lam kantong lôn. Allah pat nyoe keu nyoe Allah. Tanyoe lam troh makam nyan, bèk peugah nyoe pat Allah lam bèk lôn. Nyan na, keu nyoe wahdatul wujud. Jadi Al-Hallaj nyan nyang peugah nyoe. Jadi keujadian Al-Hallaj nyan, gobnyan dipeupancong di para ulama geutanyoe. Pakon? Karena dengan walaupun nyang beutôi, tapi ketika dideungoe lé ureueng awam, nyan efek jih nyan lé. Salah-salah murtad ureueng awam, hai muphom. Maka jih geupancong. Jadi ketika neupancong neukoh saku gobnyan, ka lé tingkat keuramat, ka kasyaf, watèe keuramat lom. Ka mampu nyan tinggai geupeugah bunoe, meunyoe bahasa nyoe tinggai geupeugah bunoe, patah peudeueng gadôh ulama laén. Geupoh gobnyan. Tapi di saat nyan geutreun malaikat, geupeugah lé malaikat, "Ah, Hallaj, nyoe qada Allah bak droeneuh, droen harôh teurimong, droen dipancong." Di saat nyan Al-Hallaj aku serah diri. Karena memang takdir Allah geutuléh lam ilmu Allah, bahwa si Al-Hallaj nyoe harus meninggal dengan pancong. Tapi secara adat, gobnyan mampu. Hai ureueng keuramat, cukée nyoe keu babah. Lagèe lalu na ureueng keuramat nyoe. Aneuk Teungku Kuruk. Meujameun ayah gobnyan keuramat, Teungku Kuruk. Teungku Kuruk meutajak dalam gedung nyan na Teungku Kuruk nyan, Teungku Kuruk nyan, nyan memang lahé nyan. Nyan na nyoe kheun keuramat ilèe. Mana keuramat ilèe, keuramat nyang item bak fungsi. Nyan na dua lagi. Teungku Kuruk nyan na aneuk dua boh kembar, sidroe malém, malém tapi hana keuramat, sidroe nyan hana that malém geuh, tapi keuramat. Jadi keuramat nyan terbukti lah kadang-kadang. Kadang-kadang kala geuboh minyeuk Honda keu bensin geuboh. Minyeuk gas cok ju saboh, konan saboh, cok susu kan. Geuboh ju ngon Honda geujak ju. Dan na sidroe teuntra masa konflik nyan, ada mungkin hana jiteupeue nyang keuramat. Jeuet-jeuet nyan cukée lagèe bacut, jak laén ni. Hirup abah, pajan puléh abah, aku dilakée ma bak teumon. Dan na cerita lom, kisah nyata memang nyan. Na pancuri, jak cu padé gobnyan. Jak cu padé gobnyan, iteubiet luwa rumoh. Nyan meuhai dho teubiet sampai beungoh, gulam-gulam padé jih lam lampôh nyan. Kaji nyan gulam-gulam padé hai dho teubiet. Singoh beungoh nyang peubuet inan. Kabang kalau beuhan nak cu padé droe nunggu. Mampu nak beuhan dengan kejadian. Jadi lé geucok nyan geubi bubui, dudoe padé-padé nyan teuka. Nyan dum ureueng nyang keuramat. Meunan cit Al-Hallaj nyan. Nyan hana keuramat, ureueng keuramat kan geuakai nunggu. Geuakai. Ah, geuakai ya. Angkeuh. Sabab di gobnyan meunan ya. Geuakai abah gok, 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 mana gok? Gobnyan kan cukée untuk nyang peugah, untuk cok. Akhirnya peugah, untuk keudeh lom. Nyan na beungèh dia, untuk keudeh lom. Kan lagèe rimueng cukée kaméng, na beungèh. Kadeh lagèe. Na beungèh. Bukan yang brok dah kali umpan naik cukée. Ah, takut keudeh lom. Mau cara cukée rimueng. Tapi Uma murid Teungku Sutan Brok. Oh, alumni, alumni 16. Jadi, papat toto na. Jadi, bèk dipeugah untuk rimu, brok that ka rimu. Bèk cukée rimu, ka teuk keudeh lom kameng keu. Deungon teuk keudeh lom, tambah pai keudeh kameng. Tambah pai, brok that. Nyan, nyan, nyan. Meunan cit keujadian. Kecuali meunoe, geumeudoa, "Ya Allah, Tuhanku, beumeuseugoe." Nyan, nyan hana geu. Tapi meupeugah, kan peugah nyan hai. Nyan ka biasa nyan. Na lom keujadian awai. Na ureueng hikayah, meunyoe hana salah lôn, Abu Blang Geuchik. Dan nyan na Imè Gayong. Imè Gayong geuh, nyan Imè Gayong meunyoe tacukée gob, ka leumah meuninggai. Dia lagèe nyan cit, karena kan tanyoe tambayang kan biasa, bèk neupeugah nyan. Man keunong jaroe nyan bèk neupeugah nyan, langsung kumpom nyan. Angkeu nyan lagèe nyan. Nyan keulebihan ureueng ka keuramat. Nyang neupeugah nyoe bak keujadian Al-Hallaj bunoe. Tapi gobnyan keuramat, bahkan kasyaf, waliullah, tapi tunduk ketika ka troh janji, janji Allah. Akan peurintah Allah, Al-Hallaj, dipeurintah malaikat, droeneuh nyoe meuninggai deungon pancuri. Jadi hana lawan lé. Bang, ada kata kontrak, Bang, Di uroe. Ada kata kontrak, nah. Mungkin nyoe. Jadi, di saat geutanyoe bak umu 120 uroe bunoe ka tateken kontrak. Dan teken kontrak, kita teken kontrak salah. Jadi, na upaya manusia untuk taperbaharui. Assalamualaikum. Jadi, qadha nyoe na dua. Qadha nyoe keuteuntuan Allah na dua. Na qadha mubram, na qadha muallaq. Nyoe tu. Jadi, qadha mubram nyoe, meunyoe bahasa tanyoe ureueng inoe kheun, secara kuantitas, nyoe meusa ureueng awak kuliah tu. Ha, kuantitas je. Maknanya meunoe. Tapeugadôh mandum jeuet. Takureueng jeuet. Na nyang qadha muallaq, qadha muallaq kiban cara? Peugadôh secara total. Geutanyoe geutagi dalam keujahatan. Nyang keujahatan nyan bisa tapeugadôh secara total. Nyang kheun qadha muallaq. Keuteuntuan Allah bisa beurubah deungon secara total. Na nyang qadha Allah, qadha mubram. Secara total hana jeuet tapeugadôh. Mungken keujadian jih, tanyoe buat keujahatan. Keujahatan nyan ka lheueh na keujahatan nyang rayeuk, na nyang peuteungoh, na nyang ubit. Tapi deungon sabab geutanyoe na taupaya lagèe teungku peugah, mubah dari keujahatan nyang besar menjadi keujahatan nyang kecil. Na upaya. Meunyoe tanyoe ahli sunnah wal jamaah, kheun na saboh kudrah nyang geucipta lé Allah Taala na muktasab bak. Tapi meunyoe Mu'tazilah, hana. Ubena buet nyan, buet droe teuh. Buet manusia. Jak tanyoe, jak droe teuh. Nyoe poh tanyoe, poh gob, nyan pih poh droe. Jadi na ceurita, na ulama Mu'tazilah. Nan geuh Az-Zamakhsyari. Bak lam peumahaman Mu'tazilah, ubena keugiatan nyang neupeubuet, nyan mandum buet droe. Manusia nyoe mampu menciptakan satu kekuatan. Ngat ulama Zamakhsyari nyan peungarang kitab Nahwu, nyang tabeuet lam kitab Mutaimah. Cit na ju nyan, waqala Zamakhsyari, berkatalah Syekh Zamakhsyari. Akan gobnyan masa udeb geuh bangga saja geutanyoe, bangga, bangga hana mampu. Jadi geuh nyan soe nyang soe, na pernah geutotok pintoe saboh malam, keu dalam rumoh soe, Zamakhsyari Al-Mu'tazili. Lôn Zamakhsyari nyang menganut pemahaman Mu'tazilah. Pajan masa gobnyan tobat? Na geuceurita inan, gobnyan geutobat keutika geumeukawen. Kiban cara geutobat nyan? Jadi, pang meukawen, malam peurtama nyan geukheun lé peurumoh, malam nyoe 70 goe reundue, nyoe bahasa nyoe. 70 goe reundue, 70 goe nyoe tu. Nyoe bahasa nyoe, 70 goe reundue. Aku ni, ha, mungken 70 goe nyoe. Ha, mungken di lam simalam 70 goe reundue nyan. Meutanyoe mantong peugah nyan limong goe, wan, mita saboh, saboh apa na? Saboh umpung boh manok. Nyan limong goe. Ha, mungken. Geusok lé peurumoh. Hai neupeugah droe, nyoe pemahaman Mu'tazilah mampu diciptakan kekuatan keudroe, kekuatan bak droe keudroe. Meunyoe nyan iktikeuet droe, neupeugét uroe nyoe 70 goe beumampu kekuatan beuna bak droe, kekuatan droe, kekuatan bak Allah. Dari nyan geuteubiet lam kamba ju, geuhôi ayah tuan geuh, disaksikan lé ureueng laén, lôn ka lôn tobat daripada pemahaman. Kadang-kadang kala ureueng nyan untuk beurubah nyan peureulèe deungon ileumèe akai. Tapoh kon deungon ileumèe. Jameun almarhum Abu Meutarèe. Jadi lôn na lôn buku kitab mata daki meunan. Awai na tinggai lôn tiep tu, jadi ya buet malang. Jadi nyan luar biasa kalimat. Jadi na ureueng